taaloga fanau, sao i Aso Sa taitasi. Ia o le upu a le tusi, e le o se mea faaleaoga lo outou tautiga, ia faamanuia le Atua, ia maua pea le malosi, ia aua foi le aoaoina o nai fanau. A o le lauga i le suafa o le Atua le Tama, le Atua o le Alo, ma le Atua o le Agaga Sa. O le a maua se upu tatou te mafaufau i ai i le tusi lea sa tatou faitauina mai le Filipi mataupu e 2, a ua filifilia le fuaiupu e 30. Na o le laina muamua lava faapea lona faitauina. Aua na fai oti o ia, ona o le galuega a Keriso. Aua na fai oti o ia, ona o le galuega a Keriso. O le manatu autu o mafaufauga, o ave feau i tatou a le Atua. O ave feau i tatou a le Atua. Ae a liliu la i se isi faaupuina, ona faapea lea, o tatou uma o ave feau a le Atua. A faataoto le faafanua ma se tala faataitai o le tagata soifua, e mautinoa e le gata i le felanulanuai ma fesuisuiai, ae mafai ona tatou toe tilotilo lelei i ai, ona faatusatusa lea o tatou taimi ua tuanai ma mou ai i lo tatou vaitau nei, faapea ma lo tatou aga atu mo taeao ma ona talaatu. Ia tailo i sou finagalo. Aua e faapei ona eseese o tatou igoa papatiso, ou te manatu foi e faapena ona talalasi ma le tutusa uma o ni o tatou faafanua ma ni ata faataitai sa outou soifua ma o tatou ola mai ai. E mafai ona tutusa i nisi e pei o augatupulaga ma taimi na soifua ai, ae ou te taofi lava au, tatou te eseese uma lava i siosiomaga ma tupuaga o faleaoga ma pulega, o tu ma amioga, aemaise o le tatou faatuatuaga. Afai foi o le faatuatua o le tagata kerisiano, e tele lava ina eseese o tagata, ua alagatatau lea. Aua e peiseai o le malosi lea o lo o lagaina i totonu o tatou loto. Mafua foi le galue le tagata loto e faatatau i lona talitonu moni i le Atua ma lana talalelei. O lea lava o lo o alalaga le atunuu, ua ao Samoa. Atagia i folasaga a le aufaitaulaulu ma le aufuefueloloa, o le taeao sili na utu ai le toto masaa, ina ua afe mai le Atua e ala i le tala i le alofa o Iesu i o tatou laufanua. Ae a faaavanoa so tatou taimi e toe tomanatu ai ma mafaufau, a o faasalalau mai le mau soligatulafono ogaoga ma le tele o faalavelave matuia o lo o tutupu mai pea i le tatou atunuu. Ona fesiligia lava lea o le faamaoni o ia upu. Taatia la le vatau o Malo o le lalolagi ma le vevesi o lo o tupu mai. Ae lelei pea le taulai o le tatou vaai i le tatou lotoifale ma le mau faafitauli o lo o fotuai mai. Ma e tuufesilisili lava le mafaufau, pe mafua i se a? Aua a tatou uunai le leaga i le saoasaoa o le lalolagi, ona tauleagaina ai lea o le tele o mea aoga ua faafaigofie ai ona atiae le olaga faaletino ma le lumanai manuia o tagata. Peitai, o sou vaivaiga, o soligatulafono ma faalavelave matuia e tutupu pea, o amioga le pulea ma aga faa-Satani o lo o vaaia pea i Samoa, e mafua mai i le papau o le ola talitonu i le Atua, lo tatou faamuamua o tatou, ae leai se avanoa mo le Atua. O le gasegase tuga lea o lo o afaina ai tatou, matua leai lava se Atua i o latou ola. Ma e iloagofie foi le faatinoga o le tā faatuatua, ma atili faigata ai ona togafitia. Ina ua tatou le tatou saili fofo i le Atua, a ua taumafai lava i tatou e foia so tatou iloa ma se mafai. Na ona ou toe faamanatu lava, e le na o le failotu, pe o taitai, po o tiakono, po o failauga o le talalelei, e sao ai le faaupuga lea, o ave feau a le Atua. E leai. O tagata uma ua talia le Alii ma lana faaolataga, o ave feau uma i tatou o Keriso. Pe i ai se tofi faa-Ekalesia pe leai, pe inu i le faamanatuga pe leai, pe ua e faaipoipo, pe ua faafia foi ona e faaipoipo, pe ua uma foi lenei tausaga o tau sailia sau faapoipoga, pe leai. Au talavou, au faipese, aoga Aso Sa, ma nisi itutino o le Ekalesia, o tatou uma o ave feau, o le taua o tatou o lona aiga. E taua tulaga ma tofi, ae sili ona taua le tatou faatino o o tatou tofi, aemaise o le tatou sao e avea ma ave feau o le talalelei, e pei ona timai ai Paulo i le Ekalesia i Filipi, lea sa faitauina. Ua sasaa atu e Paulo lona loto fiafia ma le agaga faafetai tele, ona o le tulai mai o lenei aulotu o tagata eseese a o feagai ma puapuaga o le faafalepuipui i Roma. O tala otooto le tautua faamaoni a Timoteo, aemaise o le tiakono Filipi o Epafeloto, lea na oo ane ma le fesoasoani auā na sailia i le tele o tausaga o faatuina e Paulo, Sila ma Luka le aulotu lenei i Maketonia. Ae pueina loa Paulo ma faapagota i Roma mo lona faamasinoga. Ua logotala le aulotu i Filipi ona auina lea o Epefeloti ma la latou fesoasoani tupe. E ui i le mamao ma le faigata o ala, na toetoe lava a oti ai lenei auauna faamaoni ona o lona ma'i tigaina. Ae ua toe auina e Epefeloti ma le tusi, se i momoli lana faafetai, aemaise o lona fiafia i le tala o le galuega ua leva aso e le i toe feiloai. Ma o lo o faaoloolomaau ai ma le aposetolo nuu ese i totonu o lenei tusi, ina ia tautuana lenei avefeau lelei a le Atua o lo o asaasa mai i le mamao, faataotolia i mai se manu a uma ai lona ola, aua e talia i le Alii ma le olioli tele. A o le maualuga o lenei faaeaea a Paulo mo Epefeloti, aua e le o se tagata taua e pei o Panapa, Sila ma Luka, faapea le ausoo, a na o se ave feau faatuatua faamaoni maeaea a le Atua. E ui lava na o se tagata lotu, ua lava lona ma totoe lona sao lea e talafiafia ai Paulo ina ua avea ma ave feau o le Alii. Ua faamuamua ai e ia le Atua ma lana talalelei. Ia le tatou nuu e, e leai foi sou manatu ou te faatonu. E le o au foi se failauga, pe o au se faifeau. Na ona ou toe sasaa atu, ma ou toe faamanatu atu, valuvalusia ao o le fau, se i toe silasila ane. E le na o au foi, tatou uma ua avea ma ave feau a le Atua. Tatou faamuamua ai o le Atua, ae leai se avanoa mo le Alii. Tatou faamalolosi, e ui ina leai so tatou taitai, tatou faamalolosi. Tatou galue i le tino e tasi, tatou faamaoni ina ia fai tatou ma faataitai lelei iā tatou fanau. O ave feau a le Atua mo taeao ma e puao. Ae a nafai a oti o ia, ona o le galuega.